Ассаламу Ӏалайкум. Марша догӀийла шу шадерш а. Сан хьоме турпал нохчийн къам, марша догӀийла шу. Тахана вайна 18-гӀа январь 2024-гӀа шо ду, вайна 29 сахьт даьлла Берлинера хенца, 20 сахьт Джохар-гӀалара хенца даьлла. Яьлла вайна хан, марша догӀийла шадерш а. Ассаламу Ӏалайкум, Адам, ва Ӏалайкум ассалам, марша вогӀийла хьо, Шамил, шавега марша вогӀийла. Да, Шамиль, помню, помню, по поводу Кочнева, помню, что не просто так Кочнева перевели в Башкирию, Башкирию. Амзат, Делера салам маршалла хуьлда шуна. Марша вогӀийла. Так, сейчас мы вернёмся, Шамиль, к этой теме. Ну, у нас стрим сегодня на чеченском языке, поэтому, наверное, мы не вернёмся в пятницу. Завтра мы вернёмся. Если я смогу провести завтра стрим, то мы завтра об этом поговорим. А сегодня стрим на чеченском языке, друзья, потому что вчера я его не успел провести, просто вымотался и лёг спать. Ну, не успел, короче говоря. Так, хотя хотел поздно ночью провести. Итак, давайте на чеченском перейду и расскажу о событиях с русско-украинского фронта. Итак, генеральный штаб бу вайн беш хаам бу, 790 муьжги вийна, 21 танк йогӀийна, 28 боевой бронированный машен йогӀийна, 24 артиллерийский системы, шиъ РСЗО, 51 БПЛА, цхьаъ крылатый ракеты, 39 автомобильный техник цистерны, 13 спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, ду хой дац. А хӀинца шу комментарияш вуьйшур хой дац. Так, Ӏусман, Хьамзат, шавега, Адам, марша догӀийла шу, йо, тӀаккха. Керла мел вогӀуш вега, шавега марша вогӀийла. Так. Иза кхо Шамилс яздина цхьа хаттар ду. Кочнев, вайн ма хаара, хьалха хилла волу убийца Игорь Хвостиков бохуш вара-кх, вай 17-чу шарахь, 16-гӀа, 17-гӀа шарахь нохчий кегий нах хьалийцина цара, байа а байина, ладугӀуш, прослушивать деш иштта шайн болх бина цара, юха второй полк имени Ахмада Кадырова бохучаьрга хьалийцина цара, оцу ФСБ-но, Игорь Хвостиков. 17-чу шарахь ду иза. Юха 27 саг вийна цара, лекхаш Ӏуьйдуш, путём асфиксации лекхаш Ӏуьйдан, садукъдина нах байина цара, цхьаъ герз тоьхна вийна, вуьш садукъдеш байина. Иза «Новая газетана» хиъна 27 фамили ю. Цу хенахь, 37-чу шарахь, оцу Игорь Хвостиково байийтина болу нах, Кадыроваьрга байийтина болу нах непосредственно, шайн вий везарг вуьйцуш, йиста ваккха везарг йиста воккхуьйтуш, иштта шайн болх беш ФСБ хилла, исполнять деш верг Аслан Ирисханов бохуш ву, заместитель внутренних дел ву бохуш, или по городу Грозному ву иза, и заместитель внутренних дел во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, Руслан Алханов бохуш, цхьа КГБшник ву, цуьнан зам ву иза. И ша ву КГБшник, и Ирисханов. И нах байийтина нах бу иза. Непосредственно уьш бойуш, иза хилла, Тамерлан бохуш верг хилла, Кадыровн цхьа шича хилла, вера цуьнан цӀе. Короче говоря, цигахь вайн шадерг а хууш ду, цу юкъахь и шадерг гина долу картина, гина волу Сулейман Гезмахмаевс юкъера хьа а ваьлла, и шадерг а хьадийцина ду. ХӀара тӀом дӀа а бирзина, хӀара шадерг вай цӀа а дирзина, вай разбираться дан доладелча, вайн массеран фамилияш хуур ду, ша массо а хӀуманна тӀехь хуур ду, Дала мукъ лахь. Жимма собар дан деза вай, цхьа жиммал собар хилчахьана шадерг а дӀанисса ду. Цу хенахь и гӀарадаьллачул тӀаьхьа Игорь Хвостиков бохуш верг Татарстане дехьа ваьккхира. И Татарстане дехьа ма ваьккхинехь, цигахь сразу же волненеш йолаелира. Волненеш ца йолаелира, уьш Башкортостанехь йолаелира волненеш. Цхьа накъост ву, татарин молодой кӀант ву иза, за 20, 20 шо сов иштта хир долуш, психически неуравновешенный волчунах тера дара иза, хӀунда аьлча Дала дийшта аьлла шега бохуша, чу а вахана цо школехь нах байинера. Бераш дайина шеца дешан, ПТУ яра я школа яра, чу а вахана учебное заведение чохь шеца доьшуш болуш шен согруппникаш байинера. Именно Игорь Хвостиков цига дехьа ваьккхинчу хенахь ду иза. Игорь Хвостиков вай махкара ара дехьа ваьккхира цара, хӀунда аьлча и шадерг гӀарадаьлла дела, цо байина болу нах 100 саг сов герга, 100 саг вийна цара 17-чу шарахь. Игорь Хвостикова ФСБ-но динарг и гучудаьлла, иза дӀа ваьккхина. ДӀа ваьккхича цунна меттана Игорь Кочнев бохуш верг ваийтара. Игорь Кочневн уллера гергара саг Дмитрий Кочнев бохуш ву. Цхьа фамилия йолуш. Ваша хила мегаш а ву, шича хила мегаш а ву. Иза лачкъийна ду ФСБ-не, дац, мила ву, хӀун ду тӀаьхьа ца кхуьйсуш. Дмитрий Кочнев бохуш верг главарь банды ФСО ву, Федеральная служба охраны президента Российской Федерации, так называемой Федерации. Путинан начальник охраны ву-кх и Дмитрий Кочнев. ХӀинца хилла волу, хьалха хилла волу ФСБшникан метта ваийтинарг вуй, оцу Хвостикован меттана ваийтина вара иза. ТӀаккха и Кочнев цхьана бахьанца цара дӀа ваьккхина. ДӀа ваьккхина, Башкортостане ваьккхина. ТӀаккха хӀинца Шамилс хоьттург сан кхетамехь и ду, хӀинца Башкирехь цхьа волнениеш, цхьа митинг, цхьа гӀовгӀа, цхьа движение хилла-кх, нах ара бовлуш цхьа движение хилла. ТӀаккха и-м дац теша бохуш хоьттуш ву иза. Вполне возможно, вполне возможно, иза и цига дӀа валара и бахьана хила мега. Ну, и Игорь Кочнев сехьа валале, хӀинца суна и шаьлла городаш российский дага ца йогӀу, Тюменехь хила моьтту суна иза. Я Томск ю иза, Тюмень ю иза, билггал дага ца йогӀу суна иза. Вай яздина шадерг а долуш ду, оцу чохь а дуй, вай архив чохь а ду, оцу публично вай даржийна а ду. Оцу Игорь Кочнев Нохчийчохь сехьа валале, оцу Игорь Хвостиков вуй, цул хьалха хилла. И сехьа валале, цигахь цхьа гӀалгӀа вийна цо. Цу Игорь Кочнева. Цу Тюменехь, Томскехь цхьана цу агӀор ша волуш хенахь. Цигахь главарь банды УФСБ хилла вуй цига Тюменехь. Ну, Тюмень олу-кх вай цунах билггал. Надо уточнить. Цу хенахь главарь банды УФСБ цигахь хилла иза, тӀаккха хьан сехьа ваккхале, Нохчийчу вигале, по религиозной теме цхьа гӀалгӀа ву цо вийнарг. Ну, вийтина, ша-м вуй ца вуй, цара ФСБшникаш ша организовать до. Шайн, видимо, тренировка еш балахь, дуьхьал герзаш детташ. Шиъ ву цара вуьйцуш верг, цхьанне дакъа опознать ца дина боху цара, юха опознать дина боху оцу пресси чохь, открытый источникаш чохь бен вайгахь информация. Цхьаъ точно гӀалгӀа ву, важа мила ву ца хаьа. Нохчи хила мега, гӀалгӀа хила мега, кхечу къомах хила мега. Но и цхьаъ точно гӀалгӀа ву цара вийнарг цигахь дац. ТӀаккха шен, видимо, тренировка еш, доказывать деш, как они борются с исламскими террористами. Цхьа а исламский террорист вац цара цигахь вийна, как обычно. Как обычно. ХӀинца тахана со вийна, со исламский террорист ву бохур долуш бу, ши копейка эхь ца хеташ. Ши копейка эхь ца хеташ, хӀун хьанна а бохуш бу уьш. А, иншааллахӀ, хьо бусалба ву, Аллаху акбар аьлча, хьо исламский террорист ву олий, гӀазкхаша шаьш вийчу хенахь иштта дӀабегӀеш ву. Цундела вай оцуннах кхета деза, сема хила деза. Вай иштта вайна тӀе нехаш хьоькхича, вай бех ца дойтуш, дайча а даьжий, вай цӀе юй, вай дуьсуш долу цӀе, вай беш болу некъ нийса хилар. Цхьа человеконенавистнический идеология йоцуш, цхьанна а кху дуьнен чохь цхьанна а адамиг доьхуш цхьа хӀума а доцуш, тхай доцург, тхай йолу бакъонаш бен. Оха дуьнен чохь почти массо а къоман, массеран яц, конечно же, ну, почти ша къам хеташ долу къоман йолуш йолу бакъонаш дац. Шен бакъонаш бахьанехь, шен честь, достоинство бахьанехь латкийча долуш долу къам дуй, оцу къоман йолу массеран а праваш хьало боху вай. Нехан права ца йоьху вай, нехан латта ца доьху вай, нехан ахча ца доьху вай, цхьа хӀума ца доьху вай, нехан синош ца доьху вай, вайнаг хьада боху вай, синош хьаэцна долу царех жоп а доьху, вайна дина долу ахчанца зе иза меттахӀоттаде боху вай, вай бакъонаш меттахӀиттаде боху, вай цӀе, вай репутация, террористаш дуй, исламисташ дуй боху, каратисташ дуй боху, уьш а иза восстановить де боху. Вай цхьа совнах даьккхина бохуш, цхьанна дега хӀума хилла дац, я бохуш дац. Ну, Ӏа ца Ӏа бохург ду. Ӏа ца Ӏа. Иштта де ваьккхина, короче, хӀинца кхинаг ву ваийтина, Дагестанехь лелла ву, хӀинца цуьнан фамилия дага ца йогӀу суна, ас тоже яздина шайга йолуш ю и фамилияш. Иза керла хьан ваийтина ву хӀинца главарь банды УФСБ Кочнев де ваьккхина, цул хьалха Хвостиков де ваьккхира. ХӀинца хьан ваийтинарг Дагестанехь болх бина, с низов хьалаваьлла. Цу Дагестан, ша Дагестанера хила мега, скорее всего, ца хила мега. Царна дияр-сияр ма кхуьсси цаьраш. Цигахь ши агентура йолу, ши уже болх беш, Дагестанехь болх бина накъост ву, хӀинца хьан ваийтинарг Дагестан. Цундела хӀинца вай Нохчийчохьа дагестанский фактор усилиться дийр ду. ХӀунда аьлча вай Нохчийчохь решать деш верг Кадыров вац, военный бац, ша ерг решать деш верг УФСБ ю. УФСБ по Чеченской Республике ю бохуш йолу и банда, и бен буй, шайтӀан бен и бу. Цу чохь беш. И Кадыров непосредственно курировать веш, контролировать веш верг администрация президента России ю, Путин. УФСБ ю. Цара цӀено окружить дина цхьана дом чохь шай, чохь цхьа туса а велла шай цхьа преступление шаьш хьалагулбеллачу хенахь бехк боцуш волу защитник Ичкерии, защитник своих взглядов защищать, араваьлла волу саг вен шаьш окружить вичу хенахь, го бичу хенахь. Цу УФСБ тухий, РОШ олура цара цунах, РОШ тухий, цу РОШ-иг хаьттича бен штурм ян йиш ца хилла церан. Ша долу хӀума цу РОШ-ица, РОШ боху региональный оперативный штаб боху ду. Цу ФСБ-но йина ю и Нохчийчохь. Цу ФСБ главный ю цу РОШ чохь а. Ну, цу РОШ юкъе бохуш, иза отвлекающий ю ФСБ ца баьхна. Оцу РОШ-ана юкъа вогӀуш берш министр внутренних дел Чеченской Республики, глава Чеченской Республики, министр МЧС, министр хӀун динарг, военныйнаш вай Нохчийчохь гӀаьскхи военный дӀахӀиттина болу, церан командующий округами берш, уьш бу цу юкъе богӀуш берш. Командует ФСБ. Непосредственно главарь банды УФСБ по Чеченской Республике, да. И ву, и Дагестанера схьа ваьккхина. Это может быть связано, фамилия ала ма еза ас шуьга, хӀинца цхьана ас ца аьлча нийса хир дац и, хӀунда аьлча полный хир яц вай юьйцург. Тахана вайн 18 январь ду, 2024 шо. Так, хӀара вара, Кечкин вара. Дмитрий Кечкин, хӀинца келлинарг. Вайна хаа деза, и фамилияш а подставной хила мегаш ю, и фамилияш, паспорташ хуьйцуш а шайн болх бо цара. Дмитрий Кечкин. ДӀавахана Кочнев ву, хӀара Кечкин ву, дац. ТӀаккха иза хьаьнца связанный хила мегаш ду? ХӀинца вай, вайна ма-хаъара, вай Нохчийчу гӀерташ, Россия ши нах байъан контроль хьа а лаьцна Ӏаш ю. Нохчийчу гӀерташ Турция ю, турецкий спецслужбаш ю. Цу турецкий спецслужбашна гӀо деш шорта Турци дӀа а бахана нах бу. Вайн чохь бусалба а бу, хӀара НАТО а ю, окхаьрца цхьа вайн цхьа гӀуллакх ду бохуш. ХӀан-хӀа, иштта дац иза. Иштта дац. Бусалба бу, иштта дукха берш бусалба бу царехь, ну, цара бусалба пачхьалкх а яц, обычный светский, хӀара Германи санна демократический светский государство ю уьш. Просто алсам бусалба нах багӀар бе цу пачхьалкхехь. ХӀунда аьлча шаьлла государствош в основном иштта ю. ТӀаккха вай Нохчийчохь тюркоязычный къаьмнаш ду Ӏаш. Вот Кавказехь бу, вай Нохчийчохь бу. Тюрк мотт буьйцуш болу нохчий, суьйли, кхин къаьмнаш а бу вайна юкъахь Ӏаш. ТӀаккха вон в основном суьйли олу вай царах, суьйли бу кхуьш царна юкъахь берш шорта тюркоязычныйш. Уьш гӀаьскхаша ставкаш а йина, ставкаш муха юра гӀаьскхаша? Первый Советский Союз йолуш дуьйна, гӀаьскхашна тӀе юра ставка. Второе, армянаший, жуьгтий бара лаьтташ берш. Первый всегда гӀаьскхий бу шуна. Хьалха кхуьйсуш берш ю армянаший, жуьгтий бу. Ю гӀалгӀай, суьйлий бара. Вай Нохчийчохь, вай гӀалахь, даржашкахь берш, иштта цхьа балхахь берш, цхьа влияние еш берш. Нохчий самый неблагонадёжный ларалуш бара. Хьо цхьа коммунист валахь, иштта цхьа дешан валахь, иштта валахь, хьалавоккхар, а вуьшта нохчий даже гӀала чу а ца вуьтура. ГӀала чу, охьайоккху автобус чу йогӀуш хенахь, саца а йой, чечены есть, есть аьлла, выходи олий, гӀала чу а ца вуьтуш хан яра. Юха цул тӀаьхьа уже гӀала чу ваийта волавелира, ну, прописка ца юра Нохчийчохь. Вай хӀинца йолу Джохар гӀала ю, хьалха Грозный. Цу Грозный чохь прописка ца юра нохчашна. Квартира эцар, йохкар дуьйцуш дац, просто не прописывали. Иштта Ӏийна бу. ТӀаккха и тюркоязычный вайн юкъахь болу вай гражданаш а хир бу царна юкъахь. Цаьрга, царна а хаза дезар, царна а хаа дезар, хӀунда аьлча уьш иностранный разведкан тӀе болх беш бу. Россин разведкан тӀе болх беш балахь а, турецкий разведкан тӀе болх беш балахь а, муьлхха а кху дуьнен чохь разведкан тӀе уьш болх беш балахь, шайн государство, шаьш бехаш болу шайн государство Ичкерехь бехаш ма бу уьш. Оцу Ичкерин зе деш валахь, иза измена Родине ю. И нохчичо еш ялахь ю, тюркоязычныйчо еш ялахь ю, армяно еш ялахь ю, гӀаьскхичо еш ялахь ю. И вай гражданин волуш вайн юкъахь вехаш, вагӀа и дагахь валахьа, цуьнан и дан йиш яц. Дан йиш ю, гучудаллалц, гучудаьллачул тӀаьхьа цунна тӀаккха таӀзар дан дийш ду. Массарна догӀуш дерг цхьатерра, нохчий вала, суьйлий вала, гӀалгӀай вала, разница яц. Шен государствона еш преступление. Иза закон ду иза, ас сайгара бохуш цхьа хӀума дац. ТӀаккха вай Нохчийчохь хӀинца суна иштта, как мысль дагадеана Ӏийна дуьйцу ас иза. И дагестанинаг сехьа ваккхара, и Кечкин бохуш волу Дмитрий, сехьа ваккхара, это может быть связано усилением именно дагестанцев вай Нохчийчохь. Вайн ма хаъара, нохчий бохуш долу хӀума бӀаьрг хьада дезаш дац, дезаш далахьара Нохчийчохь, хотя бы и Google чохь, на чеченском языке Google цхьа мотт бина, сохранить бина, курс йина, цхьа хӀума даржадина, цхьа моттарш ца лелош, боккъала а оха вай нохчий мотт спасать беш хир дара. И первый причина ю. Кхин дӀа дерг молланаш дуккха а суьйлий бу шуна, тюркоязычный. Не вай гражданаш вай Ичкерин, а Дагестанера хьабаьхкина нах бу шуна, вай молланаш бу бохуш болу вай Нохчийчохь. Уьш молланаша поголовно лахара иштта ца оьшуш верг я, ю тӀехь хьан кхиъна ма ваьллехь, хьан уьйцар волуш витана ву, а кхин лакхарна шаберш ФСБ-н мотт бетташ бу шуна. А ФСБ хилла ца Ӏаш вай Нохчийчохь царна тӀе болх беш нах хилар суна, военный разведка ю, ГРУ. Цаьргахьа алсам ницкъ бу цу ФСБ-гахь чул а. Просто по иерархии власть хилар ФСБ лакхара лаьтташ ю, а военный лахара бу. Ну, ницкъ непосредственно нах бойуш болу нах а, герз тохар военный ма бу, иштта цаьрга и корматаллаш алсам ю. И убийцаш церан бу. Агентура церан дукха ю, цу ГРУ-не. Цу военныйчеран дац, военный, нохчий цу юкъе ийзбина, вайн чӀогӀа военный, ву хьо офицер, ву хьо бохуш. И тӀулг ша юьйцуш эццарна, коч, медаль кхуллуша, ну, зарплату ма кхуша, болх бойтуш бу. Цаьрга. ТӀаккха хӀинца и Кечкин, Дмитрий Кечкин, именно Дагестанера и вайн сехьа ваккхара, это может говорить о том, что из-за усиления, чӀагӀлуш, и, хӀунда аьлча, турецкино разведкано, ши агентура ю гӀулани кхучу Нохчийчохь влияние еш хир ю, скорее всего, сан догадкаш ю шуна уьш. Цунна дуьхьал воккхуша, хӀара Кечкин, цуьнан связь и тюркоязычный суьйлий бу. Турци, турецкий разведка, Россия шен-шен интерес преследовать еш ю. Цу юкъахь жертвовать еш ерг нохчийн интерес ю. ГӀовшенца барт а хуьлу турецкий разведки, гӀаьскхи разведки. ГӀовшенца хӀуъа дан а до, хӀинца охьаховш бина Ӏаш бу, хьан чу а бо, дӀа а бо, лела а бо. Иза цхьа кадыровц верг вац, кадыровц верг. Цунна эццахь цхьа пешка хьа а лоций, цунна эццахь тугӀий, видео йоккхий, цхьацца гина-кх вайн Халитов Хьасан, дин семейка ю, за Россию. Полностью за Россию топить деш. Кхуза охьахиъна, вайна цхьа хӀумаш дуьйцуш, тӀаккха цуьнга ладуьйгӀуш Ӏаш цхьа нах бу. Юха кхинаш, кхинаш, кхинаш бу юкъа буьйлуш дац, юкъа бохуш бу уьш дац. Уьш шаберш нохчийн интерес преследовать еш бац. Иза кхета деза вай цу хӀуманах. И ду вай кхета дезаш дерг. Вай интереса, иза цхьаннена бала болуш яц, вай кху юкъахь дац хьо дӀахьаьжчу хенахь. Суна карийнарг хӀара туьлуш, хӀара политически вай поляна туьлуша, суна и президиум йоцург, ши аз нен тӀера гала ца болуш, вай къоман бала болу сагаттам болу хӀума, и дуьйцуш, и бала буьйцуш, хьан бохуш берш уьш го. Цаьргахь ницкъ балахьа, цаьргахь ницкъ бацахьа, цаьргахь таро ялахь, цаьргахь таро яцахьа, и суна хьагина картина ду иза. Цунах ас тоьшалла до. Со заинтересованный вац, суна цхьаммо цхьа хӀума елла яц, я елча, со сайн мнение хуьйцур йолуш саг вац. Но суна хьакарийнарг и ду. Иза со суьйга ладугӀучу, ас дуьйцуш дерг анализ ечунна, жун ас меттиг ца белла, кхечу агӀор цхьа харц дерг дийциний, сайн интерес ас преследовать йиний аьлла. Цундела и ду суна хьакарийнарг. А цунах 100% ду шуна иза. Суна хьагинарг ду иза. Суна то, что я видел, то, что я вижу, то, что я наблюдаю. Цундела иштта шайн болх бу аьлла гӀерта со, цара беш берг. Фактически вай маьрша нохчий дуй, вай сагаттам болуш, ара а даьхна, догӀа а дина, дайа а дой, шайна ма-лиънехь, шайна луъучул ве а вуьйш. Аца Игорь Хвостиков 17-чу шарахь вай дойуш хенахь, аца шаьш дайана долу аца бераши паспорташ бахьанехь байана бу уьш. Церан паспорташ царна нохчий бу бохуша, Кадыровара гӀо а деш, Кадыровара непосредственно исполнительш бу, и Ирисханов, и шаьш цхьа-цхьа мафия ю. Цара, церан паспорт схьаэцна нохчий бу уьш аьлла, Сири дӀабахийтина, ИГИЛ юкъе бахийтина бу уьш, шайн сотрудникаш. Шайн ГРУ беллой буй, шайн военныйнаш. Суьйли, нохчий, гӀалгӀа, тера верг а, верг вовшах туша, иштта легенда а еш, иштта дӀаихийтина бу уьш цига. Иштта вай дойуш ду, вай я интересаш цхьаммо рассматривать еш яц. Вай интересаш врагиш буй цара, я врагеш даш, конкуренташ. И Турция ю, из враг. Будь проклята Турция! Будь проклята за всё, что она делала вместе с Россией. Ас цкъа поддерживать дина и Турция. Но хӀинца суна цара лелош дерг гуш ду. Под видом шаьш НАТО ю, шаьш чӀогӀа европейцы ю бохуш Ӏаш йолу Турция, под видом общий интерес еш ю ша бохуша, вай охьатаӀа гӀерташ, вайга харцо йийца гӀерташ ю шу, юьйцуш йолуш ю шуна и Турция. Турция ю шуна цу гӀазкхашца вай сопротивление уничтожать динарг. Шаьш дика до а бохуш, шаьш гӀо до а бохуш, тӀемалошна гӀо а деш, жима ара а вохуш. Турция ю шуна вай сопротивление, гӀо до Доккина шаьш, гӀо до бохуш, и къамелаш деш, Доккина гондахь болу накъостий, ФСБ-цани, ГРУ-цани барт а бина, Доккица юххехь болу накъостий, юххе ца, юххе хилларг уьш дӀагӀугу хир бацара, уьш дегӀа баьхна граници Турци дӀа а буьгуш, цу Турцино спокойно граница хьаоьцуш, Сири дӀаихийтина ду шуна. И ю шуна и Турци. И запомнить дан, хьалха цара вайн динарший, цара хьалха вай дайарший, уьш дуьйцуш а дац. Уьш дуьйцуш а дац хьалха, имам Шамал дӀаваьлла ханний, цул тӀаьхьа цара туркаш вайн бинта ямарчий, тешан бехший. Просто цу Турция хьаэций, хьалха дӀабахана 100 шо, 200 шо хьалха дӀабахана. Иордани нохчий бу шуна вай. Турци дӀабахана нохчий бу шуна. 125 шо хьалха бахана бу Иордани. Цул жима хьалха бахана Турци бахана бу шуна. Иорданехь нохчий мотт буьйцуш а хьовсалаш. Цхьа хӀума дац шуна цу наха дайана. Шай шаьш болу нохчий бу шуна уьш. Жима говор, мотт бийцар вай ломахь волчуьра, равнинехь волчуьра разный хуьлу. Иштта цхьа жиммал, цхьа иштта буьйцуш болу дешнашах кхета хьо, тхо Ӏаш долу районехь кхечу агӀор буьйцу мотт. Турцехь вообще мотт буьйцуш бан а бац. Хьалха баккхий нах наггахь цхьа воккха патриот ша нохчий ву-кх аьлла дагадеанаша бисина. Цу Турцино, цу гӀазкхий санна йолу импери ю шуна. Цо вай ассимилировать дийр ду шуна вай. Бусалба ду вай, бусалба дин ду хӀара бохуш дац. И шай тюркоязычный молланаш буй, уьш вай гражданаш хир ма буй, хьай, сай, вай массеран йолу бакъонаш йолуш нах ма буй уьш. Уьш санна, вай ду бохуша, вай иштта Ӏела а деша, хӀара ша болу, хӀара гӀурт кегеш берша, уьш бу, гӀурт даьлча кега бийра а бу. Это так, чтобы вы понимали, да? Хаа деза шуна ша дерг. Иштта хӀума ду. Мегар ду, шуна массарна Дела реза хуьлда. Ва алейкум салам, ша вай кхелчу мел венаг марша войла. Так, давайте, шу комментарийш юьйш ас, а то ца. Вай цӀа вийна волу воккха стаг ялаьцна урс диттина, важа Пхьагал Кадыровец ву и урс диттинарг. Так вот, и Пхьагал тӀевитина ма боху, ма чӀогӀа пайда боцуш даьккхина цаьрга чӀир боху хӀума. Адам, суна гина и сурт а гина и видео, цо тӀе а вуьйди, ара сан вешигара совгӀат ду хьуна олий, бер хьала долуш, урс детта, чӀогӀа ирча сурт ду иза. Суна ца хаьа цига хилларг хӀун ду, и цо и хӀунда вийна, вайна хӀунда аьлча, аьшпаш бегуш хӀума дац, цигара цара хьа чу етта. Кхеравина саги, аьшпаш буттуш волу саги хьалуш йолу информаци достоверно хила, билггал нийса яц хьажа хала ду. Бехк боцуш цо и саг вийнехь, Дала гечдойла цу сагана, тӀаккха, суна хезна йолу информаци, окху видео йоккхуш, и шадерг деш хилча, хьала Ямадаеван юкъахь хилла вара, шен вийна волу ваша чӀир оьцуш, иштта урс диттина, иштта и дина а олуш, дара цигахь хезарг. ТӀаккха, юха цхьа видео чу йилла, цхьа накъосто иштта маска дуьхьал юьхь дӀа а къевлина, Чечня аьлла футболка ю цунна тӀехь, и юьхь дӀа а къевлина, цо тӀехь боху цо, цхьа колдун вуйш вуй ша, изий важий аьлла. БӀаьсте яьккхина ю, и съёмка бакъдерг дийцича. Иза запутать веш чукхоьссина съёмка ю иза, хӀунда аьлча и къамел деш верг и урс диттинарг ву аьлла ца хийтара суна, хӀунда аьлча тӀаккха и путать хӀунда веш ву аьлла. Вот вопрос. ТӀаккха и чӀир, чӀир, чӀир дара-кх цара дуьйцуш дерг. Йо, гергара нах дӀа а хӀиттина, аса гергарчу наха къамел дира, кхунна вийн окху преступники, ваша а вац, шен вешигара совгӀат ду аьлла цо, ваша а вац цуьнан, хӀунда аьлча мина динарг, иза важа шаьш бехке ду аьлла. Иштта и хӀума элира цара, тӀаккха суна хьагина картина и ду-кх сан, я да, нет аьлла сан пока цхьа а информаци йолуш, не дойна юкъе а гӀоьртина, и хӀума дийца сан аьтту бац. Мила хӀун ду билггал хууш ца хилча. ГӀаьскхашца волуш, Ямадаевца волуш, и дуьххьара верси бакъ ма хуьлу обычно чу кхуссург. А цул тӀаьхьа уже кхара дезавуировать йо иза, дезавуировать хӀунда йо? И цхьа яйъа хӀунда гӀерта, къайлаьхна хӀунда гӀерта? Делла хьажахь, са а ма яра чӀир аьлла цхьаннен дагадаьнна кхоьруш. Дуккха ма буй кхара байъина Ӏаш кегий нах кхиа а кхиъна дац, даккхий дагамаш кийрахь а дохуш Ӏаш дац. Цундела иза данна кхоьруш, как раз и видео йоккхуш, цо и дарна дац, цхьаммо поднатолкнуть вина хила мега, подтолкнуть вина дац. Давай, короче, де и туда-сюда аьлла. ТӀаккха кадыровец хила ца хила ца хаьа, цу структураш юкъе вахана леларха, тоже дуккха нюансаш ма ю цу гӀаьскхи структураш юкъе вахана, молодой наш, тӀаккха чуьра ваша хьан вийча, кхинаг ца вийта юкъа войта. Ну, короче, иштта хӀума ду. Цундела суна ца хаьа цига хилларг хӀун ду. Я думаю, разберутся. Ну, цхьа хӀума эр дара ас, нагахь санна и чӀиран, хьал бакъволу Ямадаев вара, шен ваша а вийна, шен чӀиран цо и деш далахь. Цуьнан и дан бакъо ю. Но цхьа хӀума эр дара ас, бакъо яц сан, иштта далахь бакъо ю, вуьштам, я в это не лезу, сан гӀуллакх долуш хӀума дац шуна иза. Амма иштта цо и дича, бакъо йолуш, и хьайн бакъо ерг шадерг дан дезаш дац. Кхаа шарахь собар дайша дукха дахарш. Кхаа шарахь. Наручникаш тоьхна, суде хьа а валийна, судехь шаьш бохург дӀа а олуш, цуьнга ла а дугӀуш, хӀума а дина, тӀаккха и вен догӀуш хилахь. Мел дукха а кхо шо боху шуна ас. Вен догӀуш хилахь, кхело вен мега аьлла, и кхайкхохь нах байъина цхьа буьйху хӀума елахь, преступление, вайга смертный казнь отменить йина яц по уголовному кодексу. Иза йолуш ю, хотя ас и отменить е бохур ду шуна. Но иза далахь нагахь санна, и смертный казнь цунна йогӀуш яц, тӀаккха эцна шен йист а ваьккхина, шен смертный приговор судо йина йолу решение лаахь, ца хаьа суна и муха хир ду, ну, лаахь пачхьалкхо, государствоно цунна и магадахь, цо шен чӀир цига кхочуш а йина, тӀаккха бух болуш, предатель вуй билггал хууш, дийца хӀума долуш, история тӀехь дийца бух болуш хир дара иза. Иштта деш хилча дац, иштта деш хилча. Цундела я не советую. Сацалур вац соьга цхьа да аьлла иккхинарг, хӀунда аьлча он прав. Тахана шен чӀир цӀа ян йиш йолуш ву, милла а. Но пострадать дийр ду-кх просто. Цхьа жима собар дай, сделай это грамотно, сделай это с мозгами, да. Да, месте чӀирах кхоьруш, чӀирах кхоьруш, цунна хийтара суна. ЧӀири иштта. Так, нохчаш дуьтур дац. Валла, билла дуьтур дац. Делахь, чӀогӀа нохчича атта хетта хилийра царна нохчийн къам. Делахь, уггар халчу хенахь, уггар боьха чам боцуш дегӀа а бойла, чӀогӀа ямартло йира цу наха къоман. И вай дуьтий, вай цкъа а къам хир дац шуна, вай цкъа а государство хир яц, вай цкъа а къамел дан меттиг хир бац шуна. Просто, чтобы вы понимали, и хӀума дисахь, дитахь вай. Иза дита йиш йолуш дац. Дала мукъалахь. Для меня закон один, мочиться. Я уже давно говорил, надо искать поддержку не в Турции, арабских стран, Украины, а у американцев и британцев. Да, республиканцы, я в этом согласен. И ещё израильтян. Так, Георгий, суьйре дика хуьлда шу, хвала Всевышнему за то, что я был рождён не русским. Георгий, Дала везийла хьан, суьйре дика. Ассаламу алейкум, суьйре дика хуьлда шун массеран. Ва алейкум ассалам, аша. Салам всем свободным людям, салам, Аслан. Аслан, ты видишь свой в конце туннеля развал, свет, наверное, да, ты имеешь в виду? Развал фашистской Российской Федерации. Салам, Эд, я тебе отвечу на русском буквально. Я вижу свет в конце туннеля. Я вижу предстоящее, я надеюсь, отделение всего Кавказа от фашистской России. Но это я не могу сказать, что это 100%. Я убежден, что именно Россия развалится. Я 100% убежден, что Ичкерия выйдет из состава фашистской России, из оккупации. В составе мы никогда не были. Из оккупации мы деоккупируемся, и я очень надеюсь, что это будет весь Кавказ. Это будет, конечно, очень трудно, очень сложно, потому что многие кавказцы уже себя ощущают россиянами. Но настают времена, когда мы будем жить отдельно. Так, поехали дальше. Эмисан, да поможет информация, нийса хила ца мега, но просто ходить слух, что он был кадыровец. Ну, кадыровецам каждый второй ма вуй цу цӀахь, ма-дарра дийцича, Адам. То, что и урс диттина кадыровец ваьлча, цхьа вон эц, шарахь, шин шарахь царна юкъе вон болх бе, всё, кадыровец ву, массарна а вуй хууш. Иштта хӀума хуьлу цигахь. Поэтому хӀинца цу юкъе болу ша волу кадыровец вайна царна дан хӀума хир ма дац вай. Единственное, вай царна дан дерг балха ара ца валийта. Кхин Ӏедал балха. Вуьш даже цуьнга болх ма бе бан йиш яц. Цо нах ца байинехь, цо нах пытать ца бинехь, цо нах хьийза ца бинехь. И доказать вайга далуш дац и. Цу сагана вай дан хӀума дац. Просто и ара ваьлла ППСник болх бина вуй, там, цхьана юкъахь хилла вуй аьлла. Реально дан хӀума, по закону дан хӀума дац. Ша вега масех кортош дан войла, это же и хӀума ма дац и вай дан йиш, вай государство еш. Но закон о люстрации олу цунах, Ӏедал бала ваха йиш яц цуьнан, хьоьхучохь, берашна хьоьхучохь, школа, учитель, преподаватель, цига ваха йиш яц цуьнан, Ӏедал болх бан йиш яц цуьнан. Да, таксиста, бизнеса, шен строитель, кхин хӀума леладан мега цуьнан. Но цхьа гена бойлаш, дӀа а схьа а беш, царна лишение гражданства а хир ю. Вай просто Ичкери паспорт царна лур дац, и всё. И у него не будет тех льгот, тех возможностей, вайгахь хуьлуш йолу, нохчийн къомехь хуьлуш йолу. А нах байнаш, да, это, конечно, уьш бу вай буьйцуш, уьш кӀелхьарбовлийта йиш яц. Цхьа де, цхьаъ. Так, Аслан, вайн группаш кхолаелла, которые собирают досье и данные на подхалопных гауляйтеров, на русских фашистов. Есть такие же данные, которые принимали участие в Ичкерии. Как их будут призывать к суду? Садула, и хӀу группаш ю. И информация гулъяра, и цхьа чӀогӀа вроде бы дика хеташ долу хӀума ду, и даимана иштта дика ца хуьлу шуна иза. И даннаш гулъеш, вайгахь хӀу информацию хьош гулъеш а хуьлу шуна иза. Гудков бохуш ву-кх и КГБшник, чохь Ӏаш волу. Фейкиница а даима къамелаш деш вара-кх иза. Геннадий Гудков. Цо бара ша болх беш хенахь, КГБ ша болх беш, чохь ю-кх цуьнан къамел деш цо. Цхьа завод ю, цигахь изготавливать еш, например, цхьа секретный цхьа оборудование, цхьа снарядаш хуьлийла, я химический, я биологический, цхьа секретный хӀума ду-кх, бомба ю-кх цара еш, я цхьа снаряд ю еш. И хӀума къайладахьа, цара хӀун до бахара шаьш, совет Ӏедал долуш дуьйна дахьа. Дуьйла а дойла, цу районехь опрос йо бахара. И завод ду хӀинца, и завод выпускать деш ерг, а название цхьа пластиковый, цхьа уточка ший, цхьа ерундаш выпускать деш. Название ю, а чохь выпускать еш кхин хӀумаш ю. Дуьйцург кхин ду, а чохь, тӀаккха, а цу чохь болх беш нах ма буй, цу нах арабовлуш дуьйцу, тӀаккха информаци яржа, тӀаккха и къомехь хӀун информаци хьовша, дуьйла а дойла КГБшникаш, цу вайна КГБ ю, дуьйла а лоя, нахера по квартирам хетта а хоьттуш, иштта и выброс цуьнан вредно юй, цу заводера мича тӀера хьабуьйлалуш бу уьш. Вредно ма яц и, хӀунда аьлча пластик ю выпускать еш, тӀаккха цу са декъар муха ду, вредно-м дац шуна бохуш, къамел ду бара. И в это время они проводят опрос. ТӀаккха кхин хӀун до? Ара а бовлий, цо дуьйцуш ду иза. Цо дуьйцу, кхечара дуьйцу хезна суна хӀумаш. Ца иштта информационно отвлекающий яц. Кхин цара хӀун до? Например, хьоьгахь хӀун информаци ю? Хьовса, нахехь хӀун информаци ю? ХӀинца цигахь еш ерг, например, ракеташ ю, цара запустить йо, цу чохь роботаш ю, цхьа супер роботаш еш ю. И информаци чу етта. ТӀаккха йо чу туху, цу чохь еш ерг, там, хӀун эр дара, холодильникаш ю. Юха чу туху информаци. И иштта чу етта информаци. И бухахь йолу, боккъал йолу ракеташ еш йолу информаци юй, и йойуш, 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 оцу гондахь иштта чорт, иштта чу юьллу информаци. Ахьа вуьйцуш верг ву ца боху аса, дела, суна ца хаьа шуна, может, ну, нах меттах бовлуш ма буй вай потихоньку, нах меттах буьйцуш бу, это очень хорошо. Шаьш ле а ца дойтуш, говза вай дешхаш. Просто юкъа волуш информацию, досье собирают боху, и сразу интересно, именно спецслужбаша интересно долу хӀума ду. На гауляйтеров, на подхалопных, туда-сюда бохуш бу. Вай цхьа информаци гулъян йиш яц, досье. Вайгахь хӀун информаци хьовса гӀерташ хила мега уьш, но нахехь хӀун информаци, къомехь вайгахь хьанна хӀун хаьа вайна аьлла дац. И хи. А вуьшта хӀоранна шен динарг ма хаьий, и маьрша а дойла вай, охьахевшинчул тӀаьхьа, и хӀораммо сразу ца вогӀуш верг хир ву, шо даьлча вогӀуш верг хир ву, ши шо даьлча уже, хӀан-хӀа, дӀадирза аьлла. Ӏадина бу нах, кхийрина бу нах. Нахана бехк билла йиш яц цхьанна а агӀо. Цундела иштта болх бу аьлла гӀерта, и массо а хӀума вайна хаа дезаш ду. И вайна хиъначул тӀаьхьа бен вай цара ловза дийр дац. И вайна ца хууш хенахь ловзадо цара вай. Вайна ца хууш хенахь ловзадо. И вайна и хаа деза и хӀумаш, изучать дан деза и хӀумаш. Специально нах хила беза вай, изучать деш вай, вайна юкъахь дуй, нийса хӀума хьаолуш берш. Так, ассаламу алайкум. Золкин бохуш йолчу Делан мостагӀчун Ӏедал низамца дан хӀума дац де. Ва алайкум ассалам, Ахьмад. Ӏедалца цунна заявление дала йиш ю. Кхуза Германехь са дала йиш ю, хьо волчохь хьа дала йиш ю. Украинехь болу нохчий дала йиш ю иза, дуй? Да, да йиш йолуш ду. Ну, потому что цо откровенно фашизм, ну, цо переигрывать дора, не, кхузахь болу нохчий дика бу бохуш, шен дагадогӀий вукхара шегара, шен цхьа, шега жоп дегӀан кхийра, кхоьруш а, сагатдеш а ма ю уьш. А тӀаккха церан кхин а хӀун ду, уьш агенташ ю уьш, уьш гӀаьскхашна тӀе болх беш ю, и Золкин а гӀаьскхашна тӀе болх беш ю, давно сан подозрениеш ю цунна и гӀаьскхашна тӀе болх беш ву аьлла. ТӀаккха гӀаьскхашна тӀе болх беш вацахь а, вайца гамо йолуш а бу, шайн пропаганда чу а йиллина, цу хенан дуьйна да. Да, я, может, против России, эр ду цо, но я также против этих чурок. Вай а царна кхин, вай бӀаьрг хьадаккха ди, вай мел бӀаьрг хьадаккха, оцу русскоязычный мирана вай мел бӀаьрг хьадаккха ца деза шайна хиъча нохчий, валла, суна ца а шу дийдар. Наверное, со санна цхьа канал Ӏайна охьа дара. Шу шайна хиъча. Иштта бӀаьрг хьадаккха ца деза. ГӀаьскхашна ца деза, гӀаьскхашца уьйрерш а, гӀаьскхашца цхьа дог-ойла йолчарна а ца деза вай, дац? Суьйли и валахь а, милла къома и валахь а, и гӀаьскхашца уьйр йолуш вуй, всё, вай бӀаьрг хьадаккха царна дезаш дац. Цундела иза хаа дезаш ду, вуьшта ас лур дара иза бакъдерг дийцича, хьо, ас цкъа ойла йира ас цкъа делча аьлла дац. Йоккха соьгахь, во-первых, таронаш яц, сан, например, кхузахь цхьацца хӀинца шо доладелла, цхьа болх болабелла, Кадыровара бу, суна хьан чухоьхкуш, суна бац, вай балгӀан чухоьхку, ас болх беш йолу фирмана, массо а агӀо давить беш, массо а агӀо новкъарло ян гӀерташ бохкуш бу. Уже с прошлого года буьйлабелла бохкуш бу иштта цхьа аккуратно. ТӀаккха иштта массо а агӀо помех еш, со, например, хӀинца стрим дӀаяьлча, дӀа ца вижахь, кхин ши бӀаьрг хьалаийлуш вац, наб йохуш ву, гӀелвелла ву, болх бан беза, кхин а деза, цундела яздан йиш ю, заявление яздан, сан юм дийца ас, но яздан йиш ю, цхьа а проблема яц. Интересно, когда уберут сотрудников МВД наркоманов, колдунов, росгвардейцев, полиции? Царна тӀекхача чӀир дӀайолу. Да, да, Луис, да. Уже работает по форме 9+1. Девять раз высказывают умные, рассудительные мысли, входят в доверие к слушателям, а потом забрасывают одну тезу по заданию Лубенко. Да, Георгий, абсолютно, 100%. Так они и действуют. Они сперва завоёвывают аудиторию, сперва они говорят то, что вы хотите от них услышать, не то, что вам это задевает, не вам то, что неприятно. Сперва они полностью влазят вам в душу, и потом уже свои нарративы вам закидывают. И вы уже как другу своему, потому что он же во всём вас понимает, как своему другу, вы ему прощаете эту мелочь. Ну ладно, там, подумаешь, мелочь, там, и так далее. Причём одновременно они создают ауру вокруг этого человека, что он очень умный, что он очень талантливый, что он очень способный, ему подписчиков они искусственно накручивают. Ни у одного у этих резко взлетевших блогеров нету кнопки от Ютуба. Когда 100 тысяч подписчиков вы набираете, вам YouTube присылает кнопку. Если вы это не делаете искусственно. Если вы делаете искусственно, YouTube это видит. YouTube это видит. Ну, как-то так, да, это уже другая история. Так, сколько мы в эфире? Так, мы уже 40 минут в эфире, да? Ну, давайте ещё посижу, надо спать. Асан, после хила правительство ши копеек пайда ца бира, ша зе ца дина, аккуратно с народом, хьай, олишник. До конца яц цхьа странник комментарий. Думаю, ты в курсе, да. Асан, после хила правительство ши копеек пайда ца бира, ша зе ца дина. После хила мила, гӀаскхи, украинский правительство юьйцу ахь, странник? После первой войны. А, после первой войны. После первой войны, оши шара, может быть, цхьа жимса нийса хир вац шуна, странник, дика ду ахь хьахдина. Может быть, цхьацолчунна ша левина аьлла хӀума хезча, цхьацолчунна и ша левина аьлла и признать ца дан, оцу аьшпанца вагӀа теша, реза хир волуш хьал ду, иштта хала ду и. Хьо галвалар дац, хьо нийса ца хилар. ХӀинца Закаева лелош дерг цхьа хӀума ду моьттуш, искренне даггара царна тӀе а хӀоьттина, со топить дан волавелла шайна, гӀаскхашна тӀе болх бе аьлла, суна тӀе саг ваийтча. Суна хилла йолу состояние яц, не то что суна тӀе саг веана иза, вон ас лелош дерг хӀун ду? Вон со-м вообще лар тӀехь ца хилла, вот ца гуш вара со тешар, ша дерг аьлла. Цхьа чӀогӀа неприятное ощущение хуьлу. Так вот, первый вай тӀом дӀабаьллачу хенахь, вай цаьрца переговораш яра, вай цаьрца и шадерг леладара, и шадолу хӀума вай как в составе России дитина дара шуна. С отложенным на 5 лет аьлла, цхьанна метте и 5 лет яздина дацара шуна. Вай как часть шуна шок хир ю, ас дуьйцуш дерг, ас кхечарна дийца. Вай фактически как часть России бохуш лаьтташ дара шуна. Кхийди шу? И яра шуна вай положение. Вайна хьагайтинарг картинка яра шуна, Яндарбиеви, Ельцини дуьхьа-дуьхьал ца хаьара. Цу юкъахь лаьтташ верг держаться деш хиларг, и цхьа Яндарбиев вара-кх. ГӀарчӀ аьлла шен хӀуманна тӀехь лаьтташ хиларг. Цунна юххе иштта охьа мел хойшина Ӏаш берш, вай часть России ду бохуш. Ну, может быть, ну, ца хаьа суна царна юкъе къесто, я не знаю. Иштта корта лестабеш Ӏаш Закаев вара, Ельцин ву а цо йийца, хӀаъ, хӀаъ, хӀаъ бохуш. Цу меттиг бахана болуш хенахь, цул хьалха бахана я цу хенахь болуш, бахана уьш болуш хенахь, Басаев террорист ву, и задержать ван веза аьлла, куьг тӀелаьцна а хилла шуна, цу Закаевс а цара, цига церан хьалхаваьлла хилла волу, Яндарбиев воцу хан ю иза, цул хьалхарчу хенахь ду иза, когда Усман Имаев хьалхаваьлла волуш хенахь. Усман Имаев. Усман Имаев вайга вийна бохуш хезна информаци яра суна дӀа а вигна, вайна бохуш. Ца вийна боху иза, Москва шен болх а беш, шен вехаш саг ву боху Усман Имаев. Иштта суна хезна йолу информаци. Басаев террорист ву, Басаев цхьаьний Российца хьалоцур ву вай. Будённовский а вахана, тхо дай ма дай, тӀом сацабе аьлла волу саг, шеца шен накъостий дӀа а кхелхаш, шаьш смертельный рискехь болуш, чудом дийна ара а бой, хьабаьхкина болу нах, вай государствоно ву бохуш болу представитель, цу юкъе Закаев ву, цу юкъе Имаев ву, и Ӏаяд шадерг дуьйцуш ду шуна, Ӏаяд хила шу цу комисси юкъехь. Цу Ӏаядс ца дайтина хӀумаш ду шуна цигахь, дуккха а хӀумаш дац, ма дарра дийца доладечу шадерг а тӀехь хуур ду хӀара. Иштта хӀума дара шуна. Ирча, ирча, ирча картина дара шуна вай первый тӀом дӀабаьлча хилларг. Фактически вай ша йолу интерес сдать йина яра шуна. Суна ша дерг дийца ца лаьа хӀорш, дуккха а ирча хӀумаш ду кху юкъе. Российский паспорт схьаийдара, дуккха а хӀумаш дай. Не простой рядовой нах, а хьаькамаш российский паспорт схьаийдеш. Вай, Ичкери хьаькамаш бу бохуш берш. Цу Масхадовн гондахь хьалагулбелларш инзаре дукха, короче, агентура яра шуна гӀаскхи. ХӀинца Закаев царна волу Кутаев вуй, чӀирш кхайкхеш. Ас хӀинца ладугӀуьйту шуьга голосовш, шаьш чӀир а юьйгӀур ю, шаьш къеде дийр ду бохуш Ӏаш болу берш буй. Вот, хӀора нах бу шуна, вай Ичкери сдавать йинарш, ваша Ичкери шен ден мери дӀаяхийтинарш, уьш бу шуна. Кутаев юкъаваьлли, когда мы от России никуда не уйдём бохуш хенахь, Кутаев, Закаев цхьаьна кхетар ву, ас дийцина, кху соьга хьошшана дагадогӀу хир ду. Тийша а ца тийшара сох. Раз а цхьаьна охьахуьйсу, цкъа Курочкинара хьабалина Закаевиг бистхилар, хӀинца уже Закаеви, мила вара? Закаеви, Кутаеви цхьаьна барта хила Ӏаш ву, хьовсаш. И зулам дӀадерза тахана, дӀадерза дийна. Тахана хьо уллехь бу цхьацца нах суна бойс, церан дог-ойла хаьа суна. ВаллахӀи, суна и нах бойуш боцуш, и тикток чохь царна дуьйцург сан хезна, суна уьш гӀо нах хийтар ма бара. Никогда жизни дӀавала, ахана тӀаьхьаваьлла, аха дуьйцург дош дац, эр дара ас. Сан уьш бойуш бац аьлла. Цундела, хӀинца суна бойуш, ца бойуш берш ма бу, хьо уллехь болу нах, хьо уллехь болу нах бац ас буьйцурш. Цундела суна уьш бойуш бу. Уьш муьлхачу тикток чохь гама гина, де ас, я цхьа суьрташ кхуьйсуш, яра азхал вуй, яра вет вуй, я предатель вуй. И цхьа ши-кхо саг наказать вина гайта хӀунда ца гойту аша, чтобы нахана бакъалла дӀахаийтина, цара юьйцург харцо ю, ямарто ю. И ала гӀерташ вара со, бехк ма билла. Айла, хьо дукха, айла, хӀара дикка хӀума ас суна юххехь болчу накъосташна декъна кхаьчна ма дац и. Да. Хьайна суна юххехь болу накъостий дика буйла хууш хилча, уьш къонахий буйла хууш хилча, уьш тешаме буйла хьайна хууш хилча, ахьа ала оцу тикток чохь болчаьрга, луьйш болчаьрга, шу йовсарш ду, шу Делан неӀалт хилла нах ду, шу гӀийбаташ деш ду, аша лелош ерг харцо ю алий, ахьа а ала, кхечо а ала. Нагахь санна вайна юххехь, тахана хьан охьадилла бух болуш, цхьа хӀума а долуш, вайна юккъехь цхьа ямарт йолуш, я нийсо доцуш хӀума лелош саг велахь, оцунах дерг хьадовзийта, иза вай нисдийр ду. А вуьшта, хӀара дерриге а тахана, суна юххехь волчу пхи-ялх стага вай нисдан дезаш дац, вай дӀахоьхьуш дерг къоман хӀума ду, халкъан хӀума ду, хьо а къоман цхьа дакъа ду. Хьо оцу тикток чохь ма вуй хьо, Ӏаббас, со-м тикток чохь вац, со цаьрга ладоьгӀуш вац. Но хӀинца ахь бохуш болу, цӀераш йохуш болу нах, суна хаьа уьш муьлш бу. ТӀаккха соьга тахана церан цӀераш ца йохуьйтуш, хьайна цара лелош дерг, тахана и нийса доцийла хууш делахь, ахьа ала дезаш ду цаьрга, и нийса дац аьлла, дай? Хьо санна волчо кхечо а ала деза. Шу, Ахьмада, суна уза гина, саг вовза ца хьаяккха еза со сагица. Ткъа ас нахаца хеншана, и нах гина суна, цундела бах ас, тахана вана иштта суна ца бойуш, те, нах ба ма буй шу. Ну, короче говоря, аса шадерг ца дуьйцу шуна, ладегӀа просто хер хабарш, эфир йойур яц вай. Кутаев ву, ша чӀир оьцур ю бохуш. Закаев ву, тхойга а ца дойтуш, Ӏайха дий бохуш. Хьо ма вуй бохуш вега, нехан сага хӀинца. Оцу накъосто шена цхьаъ аш бойза боху Закаевн гондахь. Царех ша тийша боху. Суна хаьа цу юххе хила мегий. Баккъала искренний нах буй, цхьа а аьлла хӀума доцуш. ХӀунда аьлча, ну, они в политике не разбираются, и ши бӀаьрг къойлан тийша хила безаш бу кхуьш Закаевех. Ну, тахана вай дуьйцург а вообще цхьа анализ ца еш, иза-м цхьа буьйху хӀума яра, цо-м хӀуьттаренна дуьйцуш дара бохуш. Дуьйцуш ду бохуш. ТӀаккха тахана со, ас хӀуьттаренна дийцахь, сан хӀун интерес ю хьайийца езар ю аша соьга, ас и хӀуьттаренна дуьйцуш валахь. Со и Закаев поддерживать веш, со лелча, хӀун интерес йолуш лелаш вара со. ТӀаккха и интерес сайн гӀаскхаш, сайна тӀе болх бе аьлла цара сайга къамел дара, и хӀума ас с первых дней дӀааьлла лаьтташ ду иза. ТӀаккха аса детектор жий тӀе хьан дуьйла аьлла, со ФСБшник ву бохуш лелаш ма буй, Закаев вара, ша берш информаци яржаш деш. ТӀаккха атеист ву, антитеррор со ву, хӀара ду бохуш, и хӀумаш леладеш шай, как обычно, лелаш бу уьш. ТӀаккха иш лелаш балахьа, хьо политик валахь, хьо айхьа дуьйцуш дерг цхьа дош долуш валахь, нахе и сацаве баха дезаш вац со. Хьо хӀун ала дезаш ву? Со политик ву, аса айса къастаде де ала дезаш ву. Кхетий шу? Цхьаннина, цхьа нах бу, Закаев гӀазкхаша Масхадовс диннарг деш ву, только Масхадова цӀена шен некъан чекхваьлла. Он просто был обманут, я хочу в это верить. Ша Ӏела а вайтан, ша царех теша а тешан. Он просто обманулся ими. А Закаев абсолютно ша хӀун леладо хууш, гӀазкхи и шайла агентура гулайина, Кадыров дӀа а ваьккхина, в составе России виса гӀерташ ву. ХӀунда аьлча вай признание боху дуьйцуш дац, цӀа а дахана, вай хӀинца Ӏедал дӀа а даьккхина, именно гӀазкхашна лууш дерг дуй? Хьовсалаш, цара любой момент со дӀавоккхур ву шуна. Любой момент дӀаваккха, и вайна хаа дезаш ду шуна, нохчий. Уьш вай под видом, вай гӀазкхашца, вай гӀазкхашна кӀелара хьаладовлийта дац, вай гӀазкхашца дуьйцуш ду, вай цхьаммо признать деш дац, цундела вай Кадыров дӀа а ваьккхина, цӀа ваха ма лаьа и суна. Массарна а ма лаьа и цӀа ваха, ша верг цӀа ваха лууш ву. Значит, Кадыровца ду кхеран дов, Путиница ду кхеран дов, Россица дац. Кхетий шу? ТӀаккха а вай я Россица ду и дов. Вай я Кадыровиций, Путиниций вай на сорта делить беш бац уьш. Ша берш а ца Ӏаш бу, ша берш арабовла бу вай махкара. И ала гӀерта со, Закаевн луьйш вац, со Закаевн цкъа а сий тӀе а ца кхийдан. Закаев вара суна кхийдан сий тӀе, анонимно, вуьшта, а вуьшта со цкъа а цхьанний сий тӀе а ца кхийдан. Политик ву бохуш, публичный ваьлла саг вуй, аса детектор жий хьан дуьйла боху. Со ве, Кадыров варий, ФСБ очереди хӀитталаш. Шаьш суна хӀума дахи бохуш берш буй, очереди хӀитти дуьйлалаш. ХӀинца а бу шуна активизироваться а дина бохку шайн ма хуьлу. Шайн очередь лацалаш. Только со соьца нийсо къасто гӀерташ верг вуй, вот цо хьан волий детектор жий тӀе в прямом эфире. Детектор жий йо вай. Соьга хӀун дина къамел, ас хӀун дина къамел. Цара принимать дина долу кехаташа, цара принимать дина долу кехаташа, и кехаташа, и ша долу кехаташа, Аятса яздина трудиш ю шуна. Даккхий дешийша, ас гӀазкхийн маттахь специально ешна шуна иза, шуна деша хала долчарна, еша дог ца дохучарна. Ас шуна кхетийта, видеоформате хилийта, ас ешна шуна иза. Чу а довлий, еша, ладогӀа, как он предавал нашу Ичкерию, как он сдавал нашу Ичкерию. Кхетий шу? ТӀаккха тӀемалошка ала лаьа суна. Хьал Украинехь бу, кхуза Европехь бу, кхечанхьа бу, цу Закаевс дуьйцуш долу хӀуманах шаьш тийша а тешна, шайн лела шаьш дацахьа, шайна и мила ву соьга дийца ма дийциний, аша а дийцина, кхечара а дийцина, ас сайна йина йолу цара трюкаш йийцучу хенахь, хьо дуьххьара вац и трюк йинарш, хьуна цхьаьна йина яц, хьайн са ма гатде, нийса вовна а бохуш. Соьга къамел дина нах ма бу. Аша массара а дӀакхайкхаве, цхьана Аятах аса кхайкхича тоьаш дац и. Вай шуна, со цхьаъ валарий, со хьаваийтина цхьа ФСБ ву бохур дара кхара. Суна хӀумма а ца оьшу шуна. Шадерг а вай массеран а ду шуна иза. Суна цхьа а хӀума оьшуш дац шуна. Любой момент суна уже по пятам лелаш бу шуна иза. Шайн ма гӀуьллу иза, пӀелгаш Ӏуьттуш дац, пӀелгаш Ӏуьтту. Ямартло хьаяха гӀерташ дац, кечлуш, кечлуш, кечлуш. 150 раз кечбелла, гӀуллакх ца хуьлуш хьабохуш бу, ну, цкъа маца а каек хир ю церан. Цундела иза хилар дац шуна главнинаг. Главнинаг вайн юкъехь гӀазкхашца вега вай хьацӀанван везар ду шуна иза. ГӀазкхашца вега хилар ду шуна вайн хила долу зе мел долу хӀума. Вай сопротивленин кхузахь гулдина дӀадахьийта 1000 евро ца хилара, кху юкъехь хилларш и дууш лечкъадеш предательш хила дела ду шуна. Кхетий шу? И ду шуна шадерг а. Массо а агӀо бегӀвеш, массо а агӀо боьха мел дерг дуьйцуш ду шуна. Вместо того, чтобы меня поддержать, со хӀара арабаьккхина некъ башха хилча, со поддержать ца во, ша вега и нехаш мел ерг тӀехьокхуш ву. ХӀунда аьлча я Кадыроварца гӀазкхашца бу уьш, я Кадыров дӀа а ваьлла, цӀа а бахана цу Россица биса реза бу уьш. Со реза вац. Реза вац, вуьсур вац. Я нохчийн къам дуьсур дац, я нохчийн мохк буьсур бац гӀазкхашна кӀира. Ну, уьш и дан гӀерташ бу. Кадыровера хӀинца кортош дохуш чӀа а лилхина, хӀинца и яьккхина йолу видео яц, и дийца ца лууш Ӏаш вара со. И яьккхина йолу видео йоккхуш цхьанна урс детта къаца накъосто. И суна дуьххьара дагадеанарг, Аха, уже раскачивать де долуш бу шуна. Дела шен дуьхьа урс тоха, и веда видео тӀе а йоккхуш. ТӀаккха уже дальше ю кхинаг гӀоттар, ву кхинаг гӀоттар, как пример. Раскачивать еш ю и ситуация, дац. Со Кадыровар защищать беш, уьш кӀелхьарбан гӀерташ вац. Со вай государство тӀаьхьалонан ойла еш ву. Чтобы всё было по закону и чтобы вай Россияний юха Россигара хьадовла Турци влияние вай ца кхачийта гӀерташ. Турци и Россия санна враг ю шуна. Валлахи, биллахи, Россия санна-м хуьлийла дац иза, но цу Россия деш долу зе дальнейшем цу вайн зе дийр ду шуна. Цу Турцино. Цига Ӏаш болу нохчашка хьовса шу, Турция Ӏаш болу. Шайн мотт а ца хууш, шайн гӀиллакхаш ца хууш. Турци полностью обтуречиться а дина Ӏаш болу. За редким исключением. Къах хуур ду шуна, ас ву боху. Иштта хӀума ду, вай почти час эфирехь ду вай, вежарий, йижарий. Давайте ещё цхьа жимма а Ӏийна, цхьа жимма садоӀур ду вай, дуьйц. Так. Всё будет Ичкерия, да, мулай. И тӀемалой эшар бац, как после первой войны шайн гӀуллакх чекхдаьлча. И тӀемалой эшар бац, как. Со ца кхийта странник ю аьлларг бохуш кхин лакхахь. И тӀемалой эшар бац, цхьа хьалха яздина ю кхахь комментарий. ТӀом бинарш распустили 99-й. Шантрапа хьагуллин мародёрство дайтар. Это было благо России. Да, да, совершенно верно. И тӀемалой эшар бац, как понял, да? Да. Хьуна цара хӀума дахь, Аслан, валлахи-биллахи, вай шаьш ширвани цӀе таматуьллур ма ю царех. Цхьа а хӀума дац, Адам, абсолютно. Аслан, Золкин натуральный бич. Экзотический бич, аьлла цунах, Хьамзат, цара вай нохча экзотика баьра цо. Там чеченцы, там экзотика какая-то, абориг аьлла, дикариш яц иштта. Там ши цхьа хӀума шух, короче, иштта баьра. Цуьнца волу Дмитрий бохуш вуй цо. Жуьгтий хӀунда бу ахь поддерживать бо? Ас жуьгтий ца бо поддерживать, ас нийсо йо поддерживать. Хьо хӀинца ца кхетта моьтту со, со нохчий поддерживать беш ву. Со нохчий поддерживать беш ву. Кхетий хьо? Ахьа хьайн дуьйцург, хьайн цхьа пропаганда ю ахь юьйцург. Со жуьгтий поддерживать беш вац, со украинцаш поддерживать беш вац, со нохчий поддерживать беш ву. А царех цхьа нийса хилча, и нийса ву олу ас. Кхетий хьо? Эр а ду. Эр а ду, со цхьаммо программа чу йиллина, дӀаваха веша, без образования, без опыта жизненного, без знаний человеческих вехаш дурак вац со. Цхьа жима хӀуманах, иштта цхьа накъост ма аллара, иштта чӀогӀа Ӏовдал вац со. Иштта эр ду вай, дац. Цундела, вот, экзотический ву Хьамзат. Цундела ойла е еза цхьа жиммал и мара буй цу маралла дальше хьажа веза, жима широко думать дан деза дуй. ТӀаккха гӀаьскхи враг мел верг ас уже потенциальный сайн союзник лору. ГӀаьскхи боху, гӀаьскхи а вац цунна ас вуьйцург. Как русский вуй, иза а вац цунна. Имперский русский ву хьуна ас вуьйцург. Имперец вуй, самохк шен бу бохуш верг. Вот и ву хьуна ас вуьйцуш верг. Даже гӀаьскхашна ца бохуш хьуна ас хӀумма а дуй. ГӀаьскхи и имперец вац, и вай мохк, вай признавать беш вала. Иштта хӀума ду, иштта хӀума ду. Бусалба вуй хьо боху. ХӀун дера со бусалба? А хьо вуй бусалба? Иштта, охьахиъна Ӏаш волу. Соьга бусалба вуй хоьттуш волу. Хьо вуй бусалба? Хьо бусалба валахь, хьо хӀун деш Ӏаш ву аьлла соьга. Со бусалба вуй хотту ахь соьга. ХӀун дера со бусалба? Хьо вуй бусалба аьлла, хьайн нохчийн къам хӀаллакдеш лаьтташ долуш, дӀа а хӀумма ца деш, Ӏад Ӏаш волу. Хьо вуй бусалба саг? И аьлла соьга. Так они все имперцы в душе. Ламро, и са алар соьгахь ду, а имперец волчун тӀера вай массарна тӀера дӀалуш ду. Аслан, цхьадолу хӀуманаш нийса лоьхьа, но хьан позиция ца кхета со, жуьгтий поддерживать бу ахь, со ца кхета. Элиса. Элиса, Хьамза. Аса Нийсо йо поддерживать. Кхетий, ас нийсо йо поддерживать. Тахана юха а суна йийца ца лаьара истори, хьовсийша, и Ӏарбой, и гӀаьскхий цхьаъш бу. Кхетий шу? Америка, Израиль цхьаъш бу. Уьш цхьаьна бу. Чу а бойла кхара 1200, 1200 зударий, бераш дайана. Аса соболезнование выразить йина Израиле. Ас хӀинца а йо и выражать. Цхьа а бехк боцуш болу нах, уьш гӀаьскхий цара байинехьарий, гӀаьскхашна а эр дара ас. Бехк боцуш болу гӀаьскхий буй вай цаьрца, тӀом а боцуш, бехк боцуш болу зударий, бераш баьча, царна а эр дара ас соболезнование. Кхетий шу? ХӀинца а боху ас. Цу жуьгташа вайна дина цхьа а гӀо хӀума дац. Вай враг гӀаьскхий ву. ГӀаьскхий ву. Аса гӀаьскхичунна гӀо деш Ӏарбо бу. Почти ша йолу арабский государство. И Хизбалла бохушерг шииташций, гӀаьскхашций, ахчанах юьза а юьзна, герзах юьза а юьзна чу а лилхина, зударий, бераш дайана цара. И аша соьга поддержать де боху ас, Хамас бохуш йолу террористаш. Ас уьш бийр бац боху ас поддержать. Уьш террористаш бу. Сан тӀемалош, сан защитникаш буй, сан къоман защитникаш буй. Цхьа зуда ца йийна, цхьа бер а ца дийна. Целенаправленно доь аьлла. Кхетий шу? Да, бой йолуш цхьаъ нисделла хир ду. Но доь аьлла зудий, бер дийна дац. Оццул хало ловшехь, шайна чу ахча а доуьйтуш, буьзана хьера а бойла, шайн къоман ахча а ца кхочуьйтуш, тӀаман кечло шаьш бохуш, подвалаш, окопаш йохуш, туннелаш йохуш, Ӏийна болу хамасаш чу а бойла, зудий, бераш байтина. ХӀунда ца летта армин тӀе? Кечча а белла, армин тӀе хӀунда ца летара аша? Зударий, бераш цхьана концерт дина, цхьана гулбелла Ӏаш болу зударий, бераш хӀунда дой? Зударий, бераш баккхий нах а йолу, домашний чу гӀо буьйла а луш. ХӀунда бой? А? Потому что уьш террористаш йолу дела бу. А то, что палестинцашна ас Израило етташ йолу бомбанаш юй, иза ас категорически поддерживать ца йо шуна. Со бехк боцуш болу, бойуш болу палестинский зударий нах бу, ас сайн эфираш чохь аьлла шуна. Ну, цу жуьгташна со хеза шуна. Шу ца хеза, шу хӀунда аьлча антисемиты, фашисты аьлла, шаьш сразу йистехь даьккхина. ХӀунда аьлча шу нийсонца дац. Шу жуьгтий бераш, зударий дайчу хенахь и могийта аша, а Ӏарбой зударий, бераш дайча иза ца могийта аша. Цхьа тера ма ду и, Дала де аьлла, цхьана метте ма дац зудий, бер. Дала цхьанна бохуш доцуш долу, Дала бохуш долу хӀуманна тӀера гӀаьскхий пропагандано аьллера аьлла. Ма ду аша ойла йиш цхьа жиммал просто. А зударий уьш байинехь, хӀорш байинехь. Кхетий шу? Уьш байа йиш йолуш бац зударий, бераш. Хьаа уьш бойуш балахь. И ду вай бохург. И ду. ГӀаьскхашна луург вай шадерш а Палестина тӀе а хӀоьттина, ойла а ца еш, хьан Сири муха дахара? Коьртана ойла а ца еш, дӀа чу довдита лаьа вай. ЧӀийчӀа, кхин ца лойзара вай цу даха. Цкъа мацца а кхета дезаш ду вай къам а. Цара шаьш дина ду и седьмого динарг. ДӀаяла, Элиза, Делан дуьхьа, хьерадаьлла къамел ца деш. Делан дуьхьа ма дийци. Путине день рождения долуш шайн нах хьабойур бу ала. Путинора бен ца бойу шайн нах. Жуьгташа шайн нах ца бойуша, хӀара дин дине дуьйр дара хьуна. Шайн нах шайн Ӏедало бойуний хиара-кх царна, цу жуьгташна хиара-кх хӀинца Нетаньяхус дина, например, иза. Жуьгташна хаьа цо. И гучудолий, оцу Нетаньяху на молекулы уьш хьоьхуш разобрать вийр ву хьуна цара. ГӀаьскхаша-м ца вийра Путин, Патрушев шайн цӀенош лелхийтина волу. ГӀаьскхаша дина ду иза. Аша хӀун дийр дуй? ГӀаьскхашна тӀера дӀа а догӀуш, жуьгташна тӀе точчий, там кхечунна тӀе точчий, и хӀумаш ма леладе. Шаьш гӀаьскхаш дацахь. Кхетий шу? Шаьш гӀаьскхаш дацахь, ма леладе. Вай къам кхетта дика Ӏаш ду, дика хьо кхеттачух тера ду боху. Так, надо уходить на Британию. Британия даёт импульс. Да. Перед лицом хороший русский, а за спиной имперец. Да, Хамзат, совершенно верно. Аллаху, Аллаху баранш. Хьо бусалба вац, хӀун дан волли аса? Валлахь, аса бусалба вац аьлла царна цхьана дена меттиг битар ма бац. Цхьана дена цкъа дешна бегашина аьлла ма дац аса иза. Просто так. Наоборот, подчеркивать деш, подчеркивать деш. Бусалба нахана юххе баккъал бусалба нах буй, лицемераш боцуш болу, баккъал болу бусалба нах буй, леташ гӀаьскхашна, безвыходный ситуацияхь. Ва шу ситуация, со ву-кх баьгӀарг. Уже хьалаьцна чохь волчу, оццул безвыходный йолуш, Ӏад Ӏай, къайладовлийша, ма дай итийша шаьш баьхна. Со ву-кх оццул безвыходный ситуацияхь. Уьш леташ болуш хенахь, Цхьаъ вацара царна юххе ван, передача ца ваьхьара, передача. Со адвокат вара, ас сай адвокат, сай ахчана еш кхоьхьура передача. Сан зарплата дуьйцуш дац. Потому что царна бусалба адвокат везара, царна бусалбачу нахаца дан лаьара, нохчи везара хуьлуш хенахь дац. Бусалба нохчи боцурш бара царна юкъахь. Мичахь дара шу, вот мичахь вора ша вегара защитник, со бусалба вуй, хьо бусалба ваций. Так, давайте дальше. Друзья, со уже гӀелвелла. ДӀавижа веза уже. Бусалба хилар ца тоьу, къонах ца хилар. Палестина — внутреннее дело Израиля. Абсолютно так. Абсолютно. Израиль — сила, Польша — мощь. Аллах олу-кх вай, бо Адамс. Чекхдаьлла-кх. ЧӀийчӀа комсомол олура сан хӀеношна. Вот и ду-кх, Хьамза. Ассаламу алейкум, Асан. Марша вогӀийла, хӀума дуй цигахь могуш ай? Ва алейкум ассалам. Дика Ӏаш ду, Далла бу хастам. Шу деш ду цигахь? You can like learn how to speak Chechen. Но я тебе не помогу, да. Ну а чё, нохчи Ӏам бан аьлла вай. Дика хьехар дара хьуна. Нохчо, иштта нохчи мотт бац. Дика нохчи мотт хьайнца, со санна болчарна Ӏамийр бара ахь нохчи мотт. Цхьа курс хьаелли, болх бен цхьа жимма. Проблема ма ю, вай матц массарна кхуьуш вай бераш ду, массарна мотт беза Ӏамо. Аслан, ты понял, да, это в общем говорится. А, понял, странно, понял. Иштта хьал ду шуна. Ладно, вежарий, йижарий. ДӀачекхйоккху ас вай стрим, дац. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала мукъ лахь, кхиахь, кхаьнна ца кхиахь, субботехь, субботехь, кӀиран дийнахь точно, ну, просто нужно немножко отдыхать, дац. Шуна массарна Дела реза хуьлда, шу массеран Дала аьтту бойла, нохчийн къоман Дала аьтту бойла, ша дерг Ичкери хир ду шуна, ша дерг дика хир ду шуна. Господи, благослови Америку. Дала латта йойла и Америка, и Англи дац, и фашистский Россия юха а еш, ци хӀаллак а еш, и жоьпе а озабеш уьш. Шу массеран буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.